Bueno, reporto un informe ahora, son las 3 de la tarde. Tenemos realmente es tormenta en la cordillera. El movimiento del agua. Y ahí mis compañeros pescando, ahí mi compadre Castillo asegurando su carga porque un viento que realmente ya se la lleva. Este es mi departamento, miren cómo se está moviendo. El departamento del italiano. ¿Ah? Así que ya lo tiene asegurado ahí.